السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على النبي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Watukufu ikao ngamdjihundrao harumwa e dunia mdungao ze barnamaji za internet, ngamina message muhimu nandzao nimpvesheni, haswa ndanyi mdjihundrao Farantsa. Nganimpvesheni message nyontsi pia, sha haswa tsena ndo wadjihundrao Farantsa. Raha nidjo mnikani e message ikao ngedjo urenga 5 minutes. Basi, ngamandzo nimdjulizeni handani, raha nidjo mnikani message ya ukana, alhamdulillah, risa riwaswili oharumwa omdji wa Limoges. Leo yinu, masiku ya leo yanu, risa riwaswili harumwa omdji wa Limoges, leo djumwa, riswaliye djumwa Paris, akheri, kawadja katambata, baada yapvo rilelekea uwaswili harumwa omdji wa Limoges, e masiku ya leo djumwa risa riwaswili, maudu, insha Allahu Taala, le 10, ndo wadjoka uka e mahafali hunu, oharumwa omdji wa Limoges, ngarishukuriao uka risa riwaswili, riwono wananyasi wadje warirenge, alhamdulillah. Ze habari ngazidjoka maudu, insha Allahu Taala, ngaridjo mtiniani harumwa internet, ema ze habari zilo hunu. Ye dimanche, ndo wadjoka uka Nantes, insha Allahu Taala. Nganimnikoni message muhimu. E message inu ngedjo urenga dakika ntsashi. Enda hivi, ndo ukana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Taala ngurambiyo oharumwa e Qur'ani, ukana: الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل. Mwenyezi Mungu hakauvumbua e maswahaba wa Mtrume, o wakati wazingiziwa, wakandza waulwaya Madina, o wandru wo kwadjandja harara, wazingiziwa, kapvadjaka mahala pvo utawa, Mwenyezi Mungu hawatra imani, o wandru wao kwadjarindindra, wamba: حسبنا الله ونعم الوكيل, Mwenyezi Mungu ngudjo ritosha. Hayizo tsikandza nipvehe message ya ukana Mtrume swallallahu alayhi wasallam ngurambiyo ukana kapvatsi mwanadamu udjo hufa raha usiku wedjadja. Ye Qur'ani yeleza, لكل أجل كتاب. Ye Qur'ani isa yeleza, hayina mndru ngena o usiku wahahe yadjoka hufa, mndru narentsi o uhara. Wandru watowe ze polémique ne ze panique ho malahoni. Yo tsi ndjema, ngamtriya upanique nyindji ho malahoni. Wandru madzadze, nyinyi bidi mke hama Khadija, msubirisho wandru waume hanyu. Nanyi wandru waume, mke hama mshengeze Mtrume, msubirisho wandru washe hanyu. No wana, ngerisao. E namna riwanao harumwa ze internet ne fidjo ngerisao. Ya uka Muislamu, ulo na imani, ngotriyo wandru hara. Mratsi rohe pvondze, mratsi nde ya swali, ba wandru kwatsoka uremwa mizinga wafe. Ya bunge wena imani ndayi, ene imani ndayi. Na mkeradhi. Edjo pveshwa ze message za batwini zo mrazi rentsi, na mkeradhi. Mndru yalale hamakini. Ba hayina mndru ngeno mahala djoka ufia. Kudjeshiya mndru yaka msirini yaremwa mizinga afa msirini. Wanu waka huwaka hazini wafu. Hayizo hayina mndru udjoka hazini yafe. Ngono djoka uhaho ufe. Pvanu tsi mpaka ni mndru mo ndziani. Ngapvo walo waharo ka kwatswenda hazini. Ye pvanu walo mo ndziani hula ngwatsungo hulwaya. Ngwatsungo remwa mabunduki wahifa. Na mndru walo mo hazini. Mndru nende hazini. Mratsi kubali hatru lo uhara. Mratsi kubali hatru no batwini, Muislamu. Pvanu ndo yabidi ukene imani raha no wandru pia. Enda hazini, eka wondo hazini, uke makini. Kudjambilo udjitri harumwa tabu. Eka wono ngapvo fidjo mahala, arantse ndzia ila upvire ndzia idjoka amani. Muislamu, Mwenyezi Mungu hamba: خذوا حذركم. Hayina mwanadamu narenge tahadhari yahahe. Mndru narenge ze hadhari zahahe, yatsidjitri harumwa mushkila, yatsidjadzubisa mahala pvwalo baya. Sha enda hazini. Eka wono ndzia ngapvo tabu, pvira ndzia ndrwadji, mratsi kubali ze panique, ngapvo walo malahoni watsohula, wadjoka uswani cardiaque za bure, wafe bure, Muislamu ngodjitro cardiaque, pvanu mdjoka ufa pvaha, wana wandja harara, mtriyo wana ziwana uhara, wana kwatsusubuti ulala, kwatsusubuti udjuha, yo tsi ndjema. Na mwaswilishe message inu malahoni. Yo tsi ndjema, horenga uhara, mtriyo harimwa ze roho zahanyu, na nyi muamini Mwenyezi Mungu, muamini ya uka hayina mwanadamu, handzisho usiku wahahe, ngudjoka hufa, pvanu ngorodjo ulalo dahoni, ha hufo dahoni, ngorodjo uke hazini, uko ndziani, hayizo tsikandza nimpvesheni message inu. Mratsambo kana katswenda hazini ba nge muhara ho ndziani atsidjo ulwa hafu, ba wandru ngwao mo ndziani ngwenda umo hazini, mndru narentsi ze panique, mndru yarentsi ze ndrabo, ba wandru wendje ne mndru ngutsorenga pati. Mndru akantsi harumwa télé, hawono mbapvi hadja hamba ushi. Wola hawono mbapvi hadja hamba ushi. Kamrantsi. Ba kutsudjua ze ndrongo za bisa ndahupvi, ezi ka ndahupvi, mndru natrawe mapati ya ndrabo, mndru atsudjo uziswe ntsu ya kiyama, mndru natsodaza, endelea ne mbahazi yahaho, uabudu Mnyezi Mungu, eka wisha mndru uta harimwa mapati na confirmation za ndrabo, tsidjita, zitawe, reka za ko, reka za ndrabo, tawa le botsi, mndru atsidje harengwa shahidi, ye ntsu ya kiyama na ndrongo pvoko katsuzidjua, tsikandza nimbesheni message muhimu, nimnikeni mifano mili, ngeniziye e message, o mfano wa handani, nde Qur'an. Suratul Baqara, Mnyezi Mungu hamba ukana harimwa Qur'an, ألم تر إلى الذين خرجوا من ديارهم وهم ألوف حذر الموت فقال لهم الله موتوا. Nga wandru waka harimwa mdji, wandjiye uhara, wadjitriya na uhara, o mdji una wandru ngwafo wendji, wadja mabaya, netawe, karina usubuti ripvendja, wadjuha ezihwi na zihwi, ari pvala ngwatrawa watsidjo hufa, basi hata wadjoroha ho mdjini wende pvondze, Mnyezi Mungu hapveha ola daika malakul mauti Azrail, hamba enda renge ze roho zaho wandru wala piya wasa waroha ho mdjini. Mnyezi Mungu hamba mutru, na mtsofa pva. Wamba, pvanu rika utawa ho mdjini wandru ngwafoyo, hamba, pvanu mkaudja mfe hunu. Ezo kapvatsu djoka ushinda tawe. Hautimizi ye kiswa mwiso, ndo ukana daila kiswa mwidjuwao, Mtrume Suleiman alayhi salam. Yakantsi ye ne maministri wahahe, yakantsi ye ne mawaziri wahahe, halafu wapviri mndru hamlauliya, ula malakul mauti, Azrail, malakul mauti, harimwa ye mawaziri, ye maministri wa Mtrume Suleiman, baada wala mndru yenda zahe, wala waziri, ministri, hauzisa Mtrume Suleiman, hamba ya Nabi Allah, ebo prophète Mtrume Suleiman, e wala mndru pveya wala yakahulauliya pvala, Mtrume Suleiman, eza barende unuzisa, yarende, wala mndru hamba, hauka haka unangaliya haku, hanikaze matso hata nangaliya hata tsika, e wala mndru, Mtrume Suleiman hamba, ayi, wola Azrail. Wola malakul mauti nde yaka uhangaliya. Ye bwana wola mndru ministri, hadja harara, ntswandza nife. O mahala naona Azrail basi. Mara ntsitsono Azrail hunu, ntswandza niesho mdjini hunu. Izo ndizo hata pvahango shonga wambao, mamta umrani hunu ba, wadjiri ba ya humrani. Kurantsi, e pvanu ngawana imani le. Ngawamba mi ntsina ulala umrani hunu tsena. Ngawamba mi ntsina enda hazini, ba nga uhara, halafu kwatsoka fumo ndziani. Kurantsi le batani, ba manini mwanadamu andzo usukwa, wenda hazini. Warantsi walala, ba hena mndru ngena ile. Eka wono baya watru wale baya wapvira ndziro, watru wafanye mahazi walala wasuha. Basi wola Mtrume Suleiman hamba, wola malakul mauti, wola Azrail ndo wamwona. Ye bwana wola hambiya Mtrume Suleiman ka, tsina usubuti nilale hunu. Ntsulala hunu. Ntsidjolala o mdji na wona Azrail. Ambiya o upepvo. Upveze unibaliye unipvehe mahala hunu radji. Mtrume Suleiman hado amrisha upepvo, haka haendese madjini, hambiya o upepvo ka, upepvo, baliye ministri woye, waziri woye, umpvehe na hupvi, harimwa entsi ya hindri. Upepvo umrenge, na pvala ula Mtrume Suleiman haka Palestine, Palestine wakati ula, harengwa no upepvo, hapvehwa ndahupvi, hapvehwa harimwa ze ntsi za hindri, basi ho waswili hula, wapviri muda, hata djo waswili, tsi hale wapviri mna wakati, Mtrume Suleiman hawono ola mndru hadja, ola malakul mauti, ambe pvanu weza djiri ndapvi, ngono ola mndru, ola mndru namwona pvanu waka we naye, pvala tsambilwa, narenge roho yahahe hindri, halafu apvo napvira pvanu tsimwono nge harimwa ntsi ndrwadji, tsamba, ye mndru woyi tsambilwa nimrenge roho yafe hindri, na pvo nge harimwa ntsi ndrwadji, basi pvala tsika umwangaliye. Mtrume Suleiman, ayi, ndola nambiyo upepvo umbali, amba, pvala huka humbeha, hauka e mauti ka humlinda hula, handzisho ka ngufo hula. Hayina mndru ngena usiku hayi. Mndru narentsi ze batani, mndru atsidjite cardiaque na wade wa bure, mtsitowa na hanyu wade wa bure, wade wa roho na nyihara, ngono e Samsung, ngapvo mndru yarate meli ya Samsung, hayirate Moroni kadja pashiya, hakenda hule billet, yarenge avion, yende Ndzuwani, yende yadunge Samsung, na pvala kambilwa ngondo ya hafe. Hadjo dje billet ila lipvende Bushini direct, kadjalipva, sha hamba ngu ipasho yende Ndzuwani yende idunge, e mauti ka humlinda. Hayina mndru ngendo mahala hahe, na mbehe message inu nyontsi piya, na mwipvehe mahala honi piya mwipartage, hayina mahala, na mbehe message inu ka ze zadjiri zinu, zintsi leo basi, hayina usiku, ngapvo djiri zindji, ngapvo ndjema, ngapvo mbi, yo nde namna he duniya, wandru na warantsi ze panique, no uhara, wandru walale wasiuhe, mraombe Mnyezi Mungu, ya swali yende hazini, mrake makini, ba hayina ndrongo, ngizo no wakati, ma hayina yo nde duniya, إذا دنت, e duniya إذا كست أو كست، وإذا جلت أو جلت، وإذا نعت أي نعت، وإذا جفت أو جفت. E duniya, ngapvo djo usiku, ihunike raha, wadje usiku, uone tabu, wadje usiku ule ndro, wadje usiku ule nayi, wadje usiku wandji uhara, wadje usiku wandru waone furaha, yo nde namna he duniya. Inu tsi leo basi, sha hayina usiku pvo tsodja zindji, umbadiliho wa he duniya, yapvo ngamtsudjo ka uhara hata ndini, mratsi djite uhara, na mlale makini, mradjuhe makini, yaombe Mungu ya mhifadhi, mtowe ze panique, mzitsambaza uba ngamfanyo nayi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.